күҥҥэ үктэммиппитинэн эһиэхэ истиҥ эҕэрдэ буоллун. Бүгүн атырдьах ыйын сүүрбэ күнэ, нэдиэлэбит күнэ чэбдик чэппиэр буолар. Номно чэппиэргэ үктэннибит күнү доҕотторбут дорооболорун үүммүт үтүө сарсыарданан дьэ өссө биир саҥа элбэҕэр нэрэр күһүҥҥү түүн устата ардахтаах үтүө сарсыарда үүммүтүнэн эҕэрдэ. Бөлүн түн дьэ кырдьык сылаас температураҕа биһиэхэ Сахабыт сиригэр киин улуустарыгар, чуолаан бу Дьокуускай куораппытыгар чалханнаах, этиҥнээх тон ардах быйаҥ ардаҕа аастаҕа дии. Онон дьэ бэйэм ханыырбынан бу өрөбүл күннэри баттаһа дьон тэллэйдии даҕаны, сир астыы даҕаны көрө бара сир аһын даҕаны өлгөмнүк үргүү бараллара буолуо дии саныыбын. Тус бэйэм оттон били тэллэйи хайаан даҕаны тэллэй үргээһинэ суох күһүнү хадера ханаабаппын, онон хайаан даҕаны тэллэйдээх тон хортуоска хиир бэлэмнэнэҕин Отон нүк булаады киһи кыдьык күһүнү бу тэллэйэ хуох хатаан ханаабат дьоннор кыдьык таҥаны бу өрөбүллэргэ бэйэлэрин оҥостон дьиэ кэргэннэрин кытта сир асты отон даҕаны оттон үүнэн эрэр дииллэрэ. Тэллэй ханнык көрүҥүн сөбүлүүгүнүй? Тэллэй тон маслена биллэн турар хатыҥ анныгар үүнэр тэллэй тэллэй эттээх ииннээх буолар. Үрүҥ мин хаама сөбүлүүрүм үрүҥ тэллэй уонна грузия били тууһаммыт ону эти кытары олох кэнсиэрпэлэммит наһаа да астык буолар уһун кыһыҥҥы киэһэлэргэ били бары түмсэн олорон дьиэ кэргэҥҥинээн аһыыр. Мин манна эйиэхэ бэлэхтээхпин. Ото бэлэх буолар да маннык соһуччу кэһииһэ туох диэн чэ таайара туох буолай? Оттон мин билэбинэн оттон күһүн буолбутунан хибээстээн туох эрэ сир аһа дуу, эбэтэр сибэкки дуу буолуон сөп. Киһи сиир. Сир астарыттан биирдэстэрэ, ол курдук дьэ бу Нам улуһугар, Хамаҕатта сэлиэнньэтигэр олус даҕаны тарбаҕар талааннаах уонна бу мындыр толкуйунан бу биһиги тыйыс условиябытыгар саамай бу сир үрдүнэн баар минньигэс отону, дьэдьэн курдук отону, ол эбэтэр клубника, дьэдьэн арааһын, араас суортарын олордор Сергей Кривошапкин уһайбатыгар тиэргэнигэр бэҕэһээ бараммыт устууну оҥордубут, үлэлээтибит, хамнаатыбыт, элбэҕи көрдүбүт. Мин тус бэйэм дьэ клубника үүннэрэр киһи өссө элбэххэ үөрэнним, хайдах быһыылаахтык дьэ ханнык буорга олордулларын, сөптөөхтүк олордулларын. Ону бартын дьэ биһиги күндү көрөөччүлэрбит кэлэр нэдиэлэҕэ тиэргэн биэригэ көрөөрүҥ. Өр баай өр баай биэрэн баар бу колумба. Бу бар. Дьэдьэн. Олордор да буолар эбиттэр. Көрүн эрэ уп улахан. Дьэрэ боробулара. Дьэрэ боробулаххара. Бу хаамай кытарбытын лансия. Түп түргэнник оны этэрэ Сергей бэҕэһээ тиийбитигэр. Олох көмөлөһүн миэхэ мин түп түргэнник хайыахпын наада диир били. Төһөнөн түргэнник күргүүгүт, оччонон оччонон ситэр уна элбэх үүнэр диир. Көр, ууда хаккырыдыр. Дьэ кыдьыктааны бу тыйыс условияҕа клубниканы олордор эмиэ бэйэтэ туспа ньымалардаах буолуохтаах. Оннук булаа Сүүрүн элбэх баайа кистэлэҥэттэ, ону бүгүн бартын этэн арыйан кэбиспэппит. Биллэн турар, дьэ хайдах курдук гынан биһиги клубникабытын бу сахабыт сиригэр алтынньы ый сэтинньи ый, алтынньы ый бүтүөр диэри бу олордуохпутун сөбүй, уонна аһын ылыахпытын сөбүй. Тыы, олус минньигэс. Ой, наһаа үчүгэй. Махтал, Петя. Сэтон бу минньигэстик күммүтүн хаҕалаабычча салгыы күммүт дьылын билиэххэйин. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга температура 8-10 градус сылаас. Күнүһүн 15-16. Илин эҥэр 9-12, күнүһүн 16-18. Соҕуруу сытар улуустарга 7-11, күнүһүн 17-19, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 70, күнүс 17, 19 градус сылаас. Өлүөнэ алын тардыытынан 4 10, күнүс 15 16, арҕаа улуустарга 9 12, күнүс 19, 23 градус. Халыман дигир улуустарыгар 4 7, күнүһүн 5 9 градус. Дьааҥыга бу сарсыарда 1-5 градус айып буоллаҕына, сарсын күнүһүн 4-9 градус сылаас буолуоҕа. Хотугулуорга Улуустарга 5-6, күнүһүн 6-11, быстах ардыаҕа Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 8 градус сылаас этэ салгын баттаһына 745 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 4-9 метр түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүскү температура 15-17 градус сылаас диэн биһиэхэ күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр тиэрдэллэр. Курдук оттон күммүт-дьылбыт туруга биһигини үөрдэр, өрөбүллэргэ даҕаны оттон күннээх халлаан эмиэ туруо диэн эрэнэн тураммыт биһиги салгыы биэрибитин салгыы ыытыахха. Ыытыахха олор онтон билин элбэх дьон-сэргэ мин курдук эмиэ бу ардаҕы күүппүт көһүппүт буолуохтаахтар. Бу Дьокуускай куораппытыгар дьоллоох Дьокуускай куораппытыгар ардаабатаҕар аатта даҕаны ардах диэн хайдаҕын умнан да киирэн бараар гыныбыта. Оторунан дьэ бу бэҕэһээ мискэ соһуччу түспүтүгэр олуһун да үөрбүтүм дахамын сүүрүөхпүн баҕарбытым даҕаны арыы туппута. Отон чаҕылҕаннаах түстээх баа чаҕылҕаннаах этэ уонна тиҥнээх этэ дии. Хобус соҕотох хараҥа куоратынан айаннаан истэхпинэ чаҕылхан чаҕылбытыгар хадары соҕуйбутум. Сөп оттон бу сир аһа бүгүн биһиги клубниканы иһиэбитчэ биир иһитиннэриилээхпит. Ол курдук Чурапчы улууһугар сир аһын туттарбыт дьоҥҥо грант олохтуохтара диэн биллэрбиттэр. Дьиэҕэ олор дьиэ кэргэн Экэниэмикэтинэн дьарыктан программа иитинэн Чурапчы улууһугар Чурапчын улууһун олохтоохторун сир аһын тутуу саҕаланна. Ол курдук ТХПК Маарыкчаан уонна ИП Иванов, ИП Лиханова, ИП Старостина отону киилэтин мөһөөх биэһин солкуобайга тутарылар эбит сөп. Онтон урбаанньыт ИП Лиханова хаптаҕаһы, моонньоҕону, сугуну киилэтин 2 мөһөөх солкуобайга уонна дьэдьэни тыһыынча солкуобайга атыылаһар. Маны таһынан аны күһүн алтынньыга элбэх сир аһын туттарбыт дьоҥҥо улуус грана туттарыллыахтаах диэн улуус дьаһалтын пресс-сулууспата иһитиннэрэр. Олус кырдьыктаҕына киһи көҕүлүүр, киһини көҕүлүүр бу программа эбитти. Оннук хайаан даҕаны оттон ити инник программа грант биһанабар улууска барытыгар олохтонуон наада курдук эбит. Онон дьэ дьаһалталар баһаалыста истибит буоллаххытына миэрини ыларгытыгар уонна инникитин былаан оҥосторгутугар сүбэлиибит. Салгыаттан таһаҕаһы тиэйигэ графиктан хаалыы суох диэн иһитиннэрии баар. Ол курдук Саха Республикатын нэһилиэнньэ олоҕор куттал, куттала суох буолуутун судаарыстыбаннай кэмитиэтин бэрэссэдээтэлин солбуйааччы Дмитрий Местников таһаҕаһы тэһиигэ суһал бөлөх уочараттаах мунньаҕын ыытта. Атырдьах ыйын 18 күнүгэр 1138 сыала 7 тыһыынча уонна былаантан 872 сыала 465 тонна эбэтэр 70 сыала 4 таһаҕас сүөкэммит эбит. Уонна 58 сыала 4 тонна тиэллибит. Өрөспүүбүлүкэ арктическай өрүстэригэр навигация хаамыыта хонтуруолга сылдьар. 323 сылай 3 тыһыынча тонна дьон олоҕор-дьаһаҕар наадалаах таһаҕаһын 205 тыһыынча 603 тонна эбэтэр 78 бырыһыана сүөкэммит. Олортон 130 тыһыынча 27 тонната төрдөн бырыһыана таһаҕас тиэрдиллибит. Кыраапыктан хаалыы суох. Таһаҕаһы тиэйээччилэргэ инникитин үлэни тэтимирдэллэригэр, миэстэтигэр тиэрдии сүөкээһин үлэлэрин эрдэттэн былааннары ыытаргытыгар сүбэлииллэр. Чурапчы улууһа бүгүҥҥү биэриигэ элбэхтэ ааттанар буолла. Ол курдук Чурапчы улууһуттан Чурапчы улууһугар олорор Ивановтар дьиэ кэргэттэрэ бүтүн Россиятааҕы семья года диэн бэһис төгүлүн ыытыллар эбит. Онно дьэ кинилэр ситиилээхтик кыттыбыттар уонна сыл ыала диэн номинацияны эдэр ыал диэн номинацияны ылбыттар эбит сөп. Бүгүн Россията бүтүн Россиятааҕы күрэх буоттун эппитим курдук бэһис төгүлүн ыытыллар. Элбэх оҕолоох ыал номинацияҕа 72 сайаапка киирбит эбит. Дьиэ кэргэн үгэһи тутааччы 79 сайаапка, Арассыыйа көмүс ыала 5 эдэр ыал 66, тыа сирин ыала 70 уонна барыта холбоон 342 ыал кыттыбыт. Ивановтары таһынан Саха сириттэн күрэххэ Тааттаттан, Кузьминнар, Горнайтан, Вензеллэр, Мэҥэ Хаҥаластан Афонскайдар кыттыбыттар. Бу Ивановтар дьиэ кэргэттэрин кытта биһиги кэлэр биэриигэ кэлэр нэдиэлэҕэ хайатар даҕаны сибээскэ тахсыахпыт. Кинилэр алта оҕолоохтор, ыыспат буоллахпына. Дьэ бээлэр эмиэ көхтөөх, олус көхтөөх ыаллар, онон эмиэ сибээскэ тахсыахпыт диэн эрэнэбит. Оннук. Оттон биһиги күндү көрөөччүлэрбитигэр аһаҕас эфиргэ үлэлии турарбытын өссө төгүл санатабыт. WhatsApp-пыт ситимин илдьиттэргитин ыытаргытыгар аналлаах нүөмэрбитин эмиэ санатабыт. 894 279 22 62. Оонньуубут хайаан даҕаны бэрт сотору кэминэн эмиэ баар буолуоҕа. Онон дьэ бэрт болҕомтолоохтук арахпаккаҕа биһигинниин бииргэ буоларгытыгар ыҥырабыт, сүбэлиибит. Уонна хайаан даҕаны кыттаргытыгар Онтон бүгүн атырдьах ыйын хүрбэ күнүгэр дьэтон бэлиэ историяҕа киирбит түгэннэри эмиэ олус элбэхтэр этэн аһарыахха. Ол курдук 1927 сыллаахха Эдуард Рыбаковскай биллиилээх суруналыыс дьэ бу күн сирин көрбүт эбит. Оттон дьэ түбэлтэлэр этэрэ пулаха 1858 сыллаахха Чарльз Дарвин диэн бары бэркэ диэн билэр учуонайбыт саҥа арыйбыт эволюциятын түөрэтин сурунаалга бэчээттэппит эбит. Ол курдук 1936 сыллаахха Иван Константинов устуоруйа билимин хандьыдаата Саха сирин былыргытын чинчийбит археолог, оттон кинини билбэт киһи историктар хуктара буолуо. Кини үлэтинэн бу сирдэтэн Сахабыт сирин историята эмиэ тиһиллибит буолуон сөп. Уонна олох бу былыргы кэмҥэ 1774 сыллаахха Аляска арыллыбыта эбит сөп. Ол курдук капитан командор Витус Беринг бу тиийэн Алясканы көрбүт истибит оннуттан биир бастакынан кини арыйбыт эбит бу күн. Ити курдук оттон историяҕа чахчылары билиэххитин баар эбит буоллаххытына ханнык баҕар интернет ситимин арыйаҥҥыт, көрөҥҥүт эмиэ сэгэтэн көрүөххүтүн сөп. Оннук сахалыы тыллаах бэрт уустаан-ураннаан суруйаннар бу түмэл үлэһиттэрэ, библиотека үлэһиттэрэ, араас учуонайдар, бу тыл чинчийээччилэр сайтка анал ити сахалыы даҕаны бу сахабыт сиригэр буолбут түбэлтэри барытын саха Википедиятыгар уган иһэллэр эбит. Күн ахсын онон баһаалыста киирэн көрүөххүтүн, элбии бэйэҕитигэр элбэҕи билиэххитин көрүөххүтүн сөп. Онтон Петян бултуургун төһө сөбүлүүгүнүй? Бултуурбун сөбүлүүбүн эрээри оттон бириэмэ даҕаны суох. Билигин бу ааспыт нэдиэлэҕэ дойдубар тахсан балыктыы сылдьыбытым. Ордук балыкка үчүгэйгин быһылаах. Онтон саа-саадах тутар тутан билигин дьэ бу атырдьах ыйын 15 күнүттэн номнуо кус көҥүллэнэн дьэ билигин эр дьон сүргэлэрэ көтөҕүллэн дьэ өрөбүллэри олох кэтэспит буолуохтаахтар уонна бу өрөбүллэргэ эмиэ күөлгэ турдаҕа сатаннар эмиэ бултуур буолуохтаахтар. Ол курдук оттон булт биһи бүгүн тиэмэтигэр кэпсэтиэхпит. Анатолий Попов биһиэхэ бүгүн бу иһитиннэриилээх, олус элбэх иһитиннэриилээх. Онон кини булт хаһаайыстыбатын уонна ураты харыстанар сирдэр департаменын салайааччытын солбуйааччы биһиэхэ бу сарсыарда скайп нөҥүө тахсар. Үтүө сарсыарданан Үтүө сарсыарданан дорообо. Үтүө сарсыарданан. Иһиллэбин да. Иһиллэҕин үчүгэйдик аһа дорообо. Дьэ кэпсэтиибитин хаҕылыахха то бу бастатан туран лицензияны булка көгүл ылыы отон онлайн нөҥүө ыытыллыбыта. Ити дьэ түмүгэ хайдах быһыылаахтык аастай, хас дьон кытыннай, уопсайынан ити туһунан кылгастык кэпсээн аас эрэ. Онтон бу быйыл биһиги бу көҥүлү түҥэтиибит механизма олох улаханнык уларыйда. Хокуоҥҥа Саха сирин бултун хокуонугар уларыйыы киирэ. Ол иһин биһиги бу муус устар бастакы күнүттэн бэс ыйын 30 күнүгэр диэри заявкалары хомуйбуппут. Именно бу түҥэтиигэ, көҥүл түҥэтиигэ кыттар дьоҥҥо диэн. Ол онно 13 тыһыынча 600 чака кэриҥэ заявка киирдэ. Ол заявка киирбит түмүгүнэн биһиги ханнык көрүҥнэргэ, ханнык улуустарга жеребьевка нөҥүө тарҕатыы буолар диэн быһаарбыппыт. Жеребьевкабытын буллаҕына биһиги специальная программнай туох система оҥотторбуппут хакаста. Ол это генератор случайных чисел диэн. Бу генератор случайных чисел туох бар тугу стандарты бартын барбыта көмүскэл били тугу онто-мантан атыннык дьайааһынтан көмүскээһини бартын баран турар степень защиты диэн амы улахан ылан олорор. Ону биһиги через портал государственных муниципальных услуг ити заявкаларбытын бартан хомуйбуппут. Уонна хомуйан баран биһиги бэйэбит бу системабытыгар нөҥүө бу жеребьевканы ыыттыбыт. Мусус атырдьах ыйын иккис күнүгэр. Жеребьевка 11 800 тахха заявка кытынна. Баһаам эбит Аха, 148 лот оонньонно ити бу оройуоннарынан уонна кыыллар көрүҥнэринэн. Ол онтон 1273 кыайыылаах таҕыста. Ити бу уопсай бултанар сиргэ бултанар кыылларга туох квота оонньонно. Онто холобура бу кэлэр сайаапка, кэлэр жеребьевка хаһан буолары уонна чуолаан ханнык күҥҥэ диэри кинилэр сайаапка биэриэхтэрин сөбүй? Онто бу быйылгы сезоммутугар уже улахан туохпут оҥоһулунна диэххэ сөп түҥэтии. Онто эһиил буолар буоллаа дьэ. Ас эһиилги сезон 2 тыһыынча сүүрбэ сылга 21 сылга муус устар бастыы күнүттэн хомуйуохпут. 2021, 2022 бултуур сезоҥа диэн. Ол гынан баран үстүттэн бу кыра туох бар, холобура ити отрицательный результат ылбыт дьоҥҥо кыра туох диэбит курдук. Ну, эрэл диэххэ сөптүк. Туох бу холобура туохтар хаалан хаалыахтарын сөп биһиттэн түҥэтиллибэтэх көҥүллэр. Тарааһынай холобура били туох даанайдарын сыыһа биэрэллэр дьоннор били бээлэрэ аккаастаналлар били холобура заявкалаан бараммын ну барбат буоллум диэн ылбаттар көҥүллэри. Ол иһин бу атырдьах ай 31 күнтэн били туохтар хаалбыт көҥүллэр хааллар. Оталар. Хаалан хаалаллар, ол ону биһиги иккистээн жеребьевкалыыбыт. Ол балаҕан ыйыгар буолуоҕа. Бу 31-ис атырдьах айын 31-ис күн кэнниттэн биһиги ол заяв туохтара бартын мунньан түмэн бараммыт күн аныыбыт. Иккис уонна иккистээн жеребьевка оҥоробут. Оттон, конечно, туох уже аҕыйах буолар, били астаатак буолла дии. Аха, оннук буолла дии. Оттон били туох отрицательный ылбыт заявкалар ол онно кыттыыны ылыахтара. Анатолий өссө ото бу дьэ быйыл 2-сүүрбэ сылга күһүҥҥү булт алт абылаҥа хаҕыланна диэххэ наада. Оттон ону булчуттарга дьэ туох миэрэлэр баалларый, туох сэрэтии үлэлэр ыытыллалларый уонна уларыйыылар? Рейдилар игин буолаллар дуо? Ото бу билигин биһиги бу ото ыйыттан бу кус оҕото били улаатыаҕыттан күүстээх рейдалары оҥоро сылдьабыт. Ол онтон билигин бу биэһинтэн тахха көҥүлү эй көҥүлү буруйу кэһии буллунна. Тон арааһынай буруйдар. Тон хокуону тугу срогу кэһэн бултааһыннар бу аҕыйах, но бу уонтан тахха дьыала бу мировой судка барда. Хайдах буоларый бу холобура хайдах кэһиилэр оҥороллор дьоннор? Тон бу срок иннинэ бултуу сатыыллар сүрүннээн. Сүрүннээн. Холобура бу били кус эрдэ били үөскээбит куһу эрдэ бултаан ылаарылар. Оннуттан көҥүлэ суох бултаабыттар бааллар. Оннуттан бу билигин элбэхтик туохтук туһана сатыыллар. Били бобуллар ньымалары, ну, запрещенные способы диэн. Ити ыстыраап ити хайдах быһыылаах буолар уонна төһө суумалааҕый? Бу холобура ити мин хитирэтиэм дии электромоноктары туһаналлар, световой устройстволары, фаралары туһаналлар, уонна тугунан иин транспортнай тэриллэри холобура лодканнан сүүрдэ сылдьан иин ытыалыыллар иин диэбин. Сөп. Ити ити холобура запрещенные способы диэн киирэр, итиннэ бултуур бырааба быһыллар бииртэн икки сылга иэри. Инник ньыма. Дьэ билигин кус кэнниттэн туохха көҥүл буоларый уонна улуустарынан эмиэ бу чыыһылалары эмиэ ханатыахха дьоҥҥо? Онтон билигин бу атырдьах ыйын үһүс субуотатыттан куска уонна маска төрүүр көҥүл аһыллыбыта алтынньы сиигэр диэри. А так бу атырдьах ыйын бастакы күнүттэн кыыл табаҕа булт хаҕаланна уонна эһэҕэ хаҕаланна. Онтон Бу түүлээх кыылларбыт бултааһыннара кэлэр бу балаҕан балаҕан ыйын 15 күнүттэн. Ону биһиги бу көҥүлү уже биэрээһини хаҕалаатыбыт түүлээх кыылга, куобахха, саһылга уонна бөрөҕө. Онно манна биири этиэм этэ бу киин олох киин улууска уонна илин эҥэр улуустарыгар быйыл куобахха бултааһын бобулунна. Хай, аха, чэ, хэп. Анатолий, Связка таххазыукар эйиэхэ махтал. Ото билим булчуттар дьэ бу өрөбүл күннэргэ туттуһа баттаһа, күнү-дьылы баттаһа хайаан бултуу алтыы бараллар. Оннуттан туо бар сиэри туому, сэрэтии үлэлэрин оттон болҕонон бараннар, тутуһан бараннар баралар буллаҕа. Сөп, Анатолийга үтүө күнү баҕарабыт. Онтон сулустарбыт дьэ тугу түстүүллэрий, бүгүн дьэ тугунан хирдэтэммит биһиги күммүтүн Былаанныыбытый, оҥостобутуй, баһаалыста гороскобу кырынаһыгын. Хой билэлээхтэр. Кырдьыгы дакаастыыр сыаллаах иирсээҥҥэ киирэн биэримэ холку буоларын ирдэнэр. Кыыһырбыт санааҕар ыараханнык таллаһама. Оҕус бэлиэлээхтэр хорсуннук баҕа санааҕын толорорго ылыс, үлэҕэ үрдүк дуоһунаска эбэтэр атын хамнастаах сиргэ ыҥырыахтара. Игирэлэр, күннээҕи сылгын тиһэҕэр тиэрдэриҥ наада, эгилитэ-бугулута суох көнө суолу тутус. Рак бэлиэлээхтэр, бу олоххо барыта бэйэҕиттэн эрэ тутулуктааҕын өссө төгүл өйдөө, дьон көмөтө, сүбэтэ билигин туһата суох, онон тирээн турар боппуруостары бэйэҥ эрэ быһаараҕын. Хахай бэлиэлээхтэр, уоскуйан мөлтөөн биэрэр табыллыбат, үгүһү ситиһиэххин баҕарар буоллаххына, өссө хамсан, түбүгүр, тапталгын көрсүөххүн сөп. Кыыс бэлиэлээхтэр, саҥа дьиэҕэ көһөргө эбэтэр олорор сиргин өрөмүөннүүргэ үтүө кэм, Саҥа малы салатыылаһан, туруккун өссө тупсар санааҕын көтөх. Ыйааһын. Өй үлэтинэн дьарыктаныма, үгүс үлэни тэҥинэн толоро сатыырыҥ ситиһиини аҕалыа суоҕа, тулуурдаах уонна тус сыаллаах буол. Скорпион бэлиэлээхтэр. Туругун бигэ үлэҕэр ситиһии күүтэр, ыксаллаах толкуйдамматах быһаарыыны ылыныма, түмүгэ туох да үчүгэйи аҕалыа суоҕа. Охчут бэлиэлээхтэр. Тус олоххор уустук кэм, таптыыр киһигин кытта өйдөспөккүн, бэйэ-бэйэҕиттэн хал буолбут буолуоххутун сөп. Онон кыратык тэйсиҥ, сынньанын уонна уоскуйуҥ диэн сулустар сүбэлииллэр. Чубуку бэлиэлээхтэр үлэн үгүс болҕомтону сыраны эрэйэр, күүстээх санаан хааччахтары билиммэт, оргуйар өйүҥ мэлдьи иннин диэки дьулурутар. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр эйигин ордук саныыр, сөбүлээбэт дьонтон дьалты тутун, үлэҕэр үүнэр-сайдар туһунан толкуйдуоххун наада. Балыктар, бииргэ үлэлиир дьоҥҥун, дьиэлээхтэргин кытта өйдөспөккүн, үп-харчы да балаһыанньата уустук курдук. Ити курдук дьэ сулустарбыт тугу түстүүлэрин, тугу сүбэлииллэрин биһиги көрөн аастыбыт. Бу түгэҥҥэ дьэ биһиги оонньуубутун биллэрэбит, баһаалыста болҕойон олороммут көрүөҕүҥ уонна WhatsApp-пыт ситимигэр кыттыаҕыҥ. Бүгүн оонньуубут кыайыылааҕар дьэ Камелек фильмэттэн эмиэ дьэ олус диэн үчүгэй уран оҥоһуу бу дьэ сервис диэн буолар буллаа дии. Онон бу чорон моһуоннаах, харысхаллаах, дьэрэкээн ойуулаах, тэриэккэлээх чэй, сылаас үүттээх чэй иһэргэ олус диэн наадалаах. Сырдааҥыга олус табыгастаах бэлэх дьаһаныыбын мен. Оннук. Дьэрэ, экраммытын болҕойон көрөбүт, ким сымса, ким түргэн, ол кыайыылаах буолар диэн өссө төгүл санатабыт. Ырыаны таба таайа оонньуубут салҕанан барар, дьэ ханнык ырыа буолуой? Биир дааны чэпчэтии оҥорбоппут. Бу түгэҥҥэ кыратык оонньута түһэбит. Онон хайаан даҕаны оонньууга кыттыҥ диэн ыҥырабыт баһаалыста толкуйдааҥ уонна Сөптөөх дии санаабыт эппиэккитин ыытыҥ. Өйдөөн көрдүлэр буолуо Көрдүлэр буолуо дии. Отон салгыы биһиэхэ бу дьэ спортсменнар быйылгы сылга отон бары билэрбит курдук дьарыктаныылара аҕыйах буолуохтаах. Оннук. Онтон сүүмэрдэ аан дойду үрдүнэн ыытыллар эмиэ ити күрэхтэргэ хайда быһыылаахтык ыытыллалларый, ханна биһиги бу чулуу спортсменнарбыт бэйэлэрин тыыннарын таһаарыннар дьарыктаналларый, ону бартын биһиги билигин дьэ ыалдьыппытыттан билиэхпит. Скайп түҥэ сибээскэ бар. Михаил Пахомов бу сарсыарда биһиэхэ сибээскэ тахсар Саха Республикатын сүүмэрдэммит хамаандалары бэлэмниир киин директорын солбуйааччы Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан дорообо. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Дьэ бу спортсменнарбыт биһиги оттон сүүмэрдэммит хамаанда чуолаан буолар буллаа дии. Ханна дьарыктарын дьарыктарын саҕалаатыларый уонна оттон эбийиэктэр эмиэ тустарынан сырдатарыҥ буоллар. Дорооболорун истибит да, күндү састав сирин олохтоохторо. Биһиги спортсменнар бу пандемия кэнниттэн Россияҕа сбордар саҕаланнылар. Ол курдук була тустууктартан саҕалаатахпына Түтрин Арыйаан, Петя Константинов, бырааттыы Копыловтар уонна да атын спортсменнарбыт биһиги аллараа Бэстээххэ баазабытыгар эрчиллэ сылдьаллар. Кинилэр былаана чемпионат России бэлэмнэнэллэр. Ол курдук предварительно октябрь ыйга Владикавказ куоракка турар. Но пока точно биллибэт биллибэт аспела буолара. Онуттан эдэр спортсменнарбыт, тустууктарбыт молодежь первенство России Наро-Фоминск куоракка бу сентябрь ортотугар буолуохтаах. Онно кинилэр эмиэ буолаллара бэстэххэ бары бииргэ эрчиллэ сылдьаллар. Ким легионердарбыт эттэххэ улаана Скрябин, Ньургун, Андрей, Владислав, Бекренев, Андрей кинилэр буллаана Белоруссияҕа эрчиллэ сылдьаллар. Сөп. Атын спортсменнарбытыгар тиийдэххэ, дзюдоистарбыт Никифорова Ньургуяна Россия сүүмэрдэмэ хамаандатын кытта бу Сочи куоракка эрчиллэ сылдьар. Эдэр спортсменкабыт Моисеева Аина Екатеринбург куоракка сборга сылдьар кини. Боксердарбытыгар киирдэххэ, Егоров Василий Россия сүүмэрдэмэ хамаандатын кытта Серпухов куоракка Московскай областка эрчиллэ сылдьар. Кини буоллаҕына бу сентябрь саҕаланыыта Кубок России киирсиэтэх. Кинини тэҥҥэ эдэр спортсменнар Варламов Михаил уонна Григорьев Николай киирсиэхтээхтэр Кубок России. Ото те сахабыт ыччаттара сүрүннээн атын куораттарга дьарыктаналлар эбит те. Хаһан барбыттара сорохтор оннуттан дьэ хас төһө эр кэм устата уонна те билигин ыытыллар дойду үрдүнэн ыытыллар улахан тэрээһиннэр хаһан буолаллара күүтүллэр? Кинилэр була биһи спортсменнар бу от ыйын бүтүүтэ барбыттара. Сити улахан атын эрэнэр ведущий спортсменнар бидиэхэ. Онтон күрэхтэһиилэрбит бу чемпионат России первенство Россиялар бары бу сентябрь ыйга тураллар. Сентябрь ыйтан аҕалаан дьэ октябрьга бу саҥа дьылгылы буолуохтаахтар. Кин күрэхтэһиилэрбит саҥаланан эрэллэр. Онто холобура бу туохтар арыллаллар да арыллараллара күүтүллэр да саҥа сезоҥҥа. Эбийиэктэр, спортивнай эбийиэктэр, уонна дьарыктар буолаллар. Биһи бу Биһи бу Ил Дархан дукаһынан пока билигин фитнес-клубтар уонна тренажерный заллар диэн арыллан тураллар. Уонна аһаҕас стадионнар диэн аһыллан тураллар. Бу билигин пока кэтэһэ сылдьабыт. Бу ситуация арыйбатта халлаанаттан арылларга бэлэмнэнэ сылдьабыт. Кэтэһэбит. Сөп. Ото биһиги Трофимова Сардана эмиэ бу Кисловодскай куоракка сбордуна сылдьар кини улаана 10 июля барбыта. Онно бу 20 июля Москва куоракка Московский марафон диэн буолуохтаах, онно дьэ кини сүүрүөхтээх. Бэйэтин бу сылга хоһунан көрүөхтээх. Ото уопсайынан ылан көрөр пылахадьа бэлэм хайдах курдугуй бу сахабыт спортсменнарыгар? Туруктара Бэлэмнэни этэҥҥэ бара турар, конечно, бу ситуация, пандемия улаханнык спортсменнар оҕустаҕа дии. Кинилэр булана объектар табыллан турар буоланнар үс ый устата бары таһырдьа дьарыктаналлар, дьиэ ким дьиэҕэ, ким таһырдьа. Ол улахан спортсменнарга, конечно, охсуулаах буолар. Кинилэргэ иһин биир улахан спортивный объектар наадалар, винтар, дьарыктанар киэҥ үчүгэй площадкалар наадалар, сүүрэр иһин, ол иһин иһин биир улахан спортсменнарга охсуулаах буолар ити ситуация. Ону диэбэккэ бу дьарыкпытын саҕалааммытыттан дьарыктана сылдьаллар. Көҥүл тустууга оттон эмиэ этэн аһарбытын курдук эмиэ дьарык буола турар эбит. Онон бу чугаһынан буолар тэрээһиннэр, күрэхтэһиилэр ханна уонна хаһан буолалларый? Бу билигин чугаһынан первенство России молодежка Наро-Фоминск куоракка буолуохтаах сентябрь ортото. Онтон чемпионат России тиэппитин курдук Владикавказ куоракка октябрь ыйга күүтүллэр. Тон пока точно биллибэт хайдах буолара. Инникитин онно туох былаан баарый бу спортсменнарга, сүүмэрдэмин хамаандаҕа? Спортсменнар спортсменнар бу күрэхтэһии хайдах буоларыттан дьарыктана сылдьаллар. В принципе, по плану бара тураллар. Ол курдук эмиэ охчуттарбыта киирдэхэ Артахинова Степанида, Новгородов Николай ити Россия сүүмэрдэммит хамаандатын кытта эмиэ сборга сылдьаллар Алексин куоракка. Режиссербут Баланец Владимир эмиэ Алексин куоракка Россия сүүмэрдэммит хамаандатын кытта эрчиллэр. Ити ведущай Дмитриева Алена эмиэ ол курдук сүүмэрдэммит хамаанданы кытта эмиэ Алексин куоракка баар. Ититэн основной биһи эрэнэр спортсменнарбыт бары эти сүүмэрдэммит Россия сүүмэрдэммит хамаандатын кытта эрчиллэ сылдьаллар. Сибээскэ баарбыт, доруобуйалара этэҥҥэ дьарыктана сылдьаллар. Михаил Дмитриевич баһа быһа бааска такал жуккар айыха махтал. Спортсменнар оттон эн эппитин курдук дьэ бэлэмнэрэ киэҥ, былааннара киэҥ эбит, бэлэмнэрэ даҕаны хин үчүгэй диэххэ сөп. Туруктара онон биллэн турар биир дойдулаахтарбытыгар спортсменнарга иһитиилэри эйиэхэ эмиэ үлэҕэр бары үтүөнү баҕарабыт. Кылгас реклама тохтобул кэнниттэн хайата даҕаны биэриибитин салгыы ыытыахпыт, биһини кытта бииргэ буолуҥ. Пожар всегда возникает внезапно, поэтому знать, как действовать, должен каждый. Сообщите по телефону 01 с мобильного 101. Закройте все окна и двери, соблюдайте спокойствие и не паникуйте. Особо охраняемые природные территории – наше природное богатство. Это дом для многих видов животных и растений. Лесные пожары возникают от небрежного обращения с огнем. Берегите лес от пожара. С чего начинается хороший день? С бескрайних просторов родного Аласа, заботливых рук самого родного человека, с любимого дела, которое приносит пользу и радость близким людям, а еще с молочных шедевров, вкус которых мы помним с детства. Оксия. Качество натуральных продуктов на вашем столе. Республиканская приемная комиссия по набору абитуриентов на целевое обучение в образовательные организации Российской Федерации осуществляет прием документов в дистанционной форме по адресу электронной почты rpkpriем собака mail.ru. С подробной информацией можете ознакомиться на сайте Министерства образования и науки Республики Саха-Якутия. Компания «Денежный поток» предлагает займ пенсионный. Порадуйте своих близких и не забудьте о себе. Филиалы по всей республике. Наш адрес – город Якутск, улица Дзержинского, дом 11, первое крыльцо, третий этаж. Группа «Эталон» представляет квартиры в Петербурге и Москве, готовые и строящиеся рядом с метро. Выгода от 600 тысяч рублей. Группа «Эталон». Офис продаж в Якутске. Телефон 318 222. Горячая распродажа морозильных ларей. В Техноторге цены тают. Так, например, ларь на 130 литров за 11 900 рублей. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания ханаала уонна төрүт иһиппит саргытын сайыннарар көмүлүөк иһит брендэ Саха бастыҥ балаҕана күрэх биллэрэллэр. Өскөтүн эһиги дьиэ кэргэн тэлгэһэҕитигэр балаҕаннаах буоллаххытына, бу күрэххэ кыттан 5000 солкуобай сыаналаах, оһуордаах-мандардаах сахалыы иһит толору сервиһин бэлэх ылыаххытын сөп. Кыттыан баҕалаахтар атырдьах ыйын 31 күнүгэр диэри 8914 2 792 262 нүөмэргэ WhatsApp нөҥүө билсиҥ. Күрэххэ Дьокуускай эргинтэн сайаапкалары күүтэбит. Өбүгэлэрбит олоҕу анаарыыларын, мындыр толкуйдарын иҥэриммит төрүт алаһа дьиэбитин балаҕаны бары бииргэ үйэтитиэҕиҥ. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа Өссө биирдэттэн биһиги барыгытыгар үтүө сарсыардан диэн эҕэрдэбитин ыытабыт. Аламай күҥҥэ өссө биир саҥа чааска бары бииргэ үктэннибит. WhatsApp-тар иһитиннэриилэр бааллар күндү ийэбитин Лидия Пантелеймоновнаны, эдьиийбитин Лидия Афанасьевнаны Үүммүт үтүө сарсыарданан эҕэрдэлиибит диэбиттэр. Ыалдьымаҥ, куруук үөрэ-көтө сылдьыҥ, таптыыбыт, сырылаччы күүскэ да күүскэ сыллыыбыт. Эҕэрдэни кытары Настя, Заряна уонна бу Проня илдьиттэрин ыыппыттар. Өссө биир эҕэрдэ баар, күндү балтыбытын, эдьиийбитин Өлүөхүмэ оройуонуттан Киндигир нэһилиэгиттэн төрүттээх, Намҥа билигин олорор балтыбытын, эдьиийбитин Габышева Надежда Федоровнаны үбүлүөйдээх 65 сааһынан эҕэрдэлиибит. Бары үчүгэйи баҕарабыт. Намтан эдьиийиҥ Мария, балтыҥ Вера эҕэрдэлэрин ыыппыттар. Олус үчүгэй абый тэллэйэ диэн бүгүн сир астаабытын ыыппыт. Бу 94 03 нүөмэри көрүөххэ. Экраҥҥа көрдөрүөххэ иҥэрэ бу дьэ абыйтан биһиэхэ хаартыска көтөн кэллэ. Номно буһарбыт быһылаах ууга тэптэрэ турар. Олус үчүгэй бу масленок ыллаҕа дии. Ити курдук оттон дьоннор бары оҥостон бу өрөбүллэргэ эн хирасты бараҕын дуу? Ото барбыт киһи айылҕа уопсайынан талаһабын аҕайа. Онон Аҕыйах да кэм хаалла дии, холобура бу кылаас Ходуктаан да буолбакка ол күннэн бараммын сир астаан, сынньанан. Санааны саахылаан кэлэр олус үчүгэй буолааччы. Онон дьэ ырыабыт, оонньуубут күргүмнээхтик бара турар дьараас. Эппиэт бөтө киирэр, араас эппиэт бөтө кэлэр. Бу Петр Кулаковскай эн биһикки иҥ диэбиттэр. Ол буолбатах. Лэкиэс ырыата Бэйэм ырыабын диэбиттэр. таайтара турар Ол эрэн сөптөөх эппиэти биһиги күүтэбит. Анастасия Варламова репертуарыттан ырыа дуо диэбиттэр. Онон дьэ бу ребуспутугар кыттыҥ, ырыата таайыҥ баһаалыста сибиди көрдөрүөҕүҥ эрэ көрөөччүлэрбит эмиэ сураһаллар, биһиги эмиэ оонньуохпутун баҕарабыт көрдөрүҥ диэбиттэр. Онон дьэ ырыаны таба таайыҥ уонна эппиэти ыытыҥ. Дьэ номнуо күһүммүт чугаһаан оскуола оҕолоро билигин дьэ оскуолаҕа бараары бэлэмнээх сылдьаллар буолуохтаах. Онуттан ахтылҕаннарын таһааран даҕаны бу доҕотторун кытта көрсөр түгэннэрэ чугаһаатар чугаһаан иһэр буолуохтаах. Онтон оскуолаҕа төрөппүттэр бу оҕолорун бэрийэн, бастакы кылааска барар оҕолор эмиэ оттон элбэх буолуохтаахтар. Бу бэҕэһээ этэн аһарбыппыт курдук сүүрбэттэн тахса тыһыынча оҕо оскуолаҕа бастакы кылааска барар эбит. Онон бэлэмнэнии хайдах буола турарын, онон элбэх оҕолоох ыалларга бу эмиэ бэйэтэ туспа. Анал көмө бөҕөтө баар, улуустарга араас тэрээһиннэр ыытыллаллар эбит. Ол туһунан оттон биһиги биир идэлээхпит кэпсиэҕэ, сюжетка көстүөҕэ. Күн күбэй ийэ Матрена Филиппова дьиэтэ оҕо чугдаар саҥатынан туолар. Чурапчы ыалын күнэ-ыйа кэнчээри ыччаттарыттан тахсар. Билигин ийэлэрэ Матрена кырачаанын көрөн олорор, онтон икки улахан оҕону оскуолаҕа тэрийэргэ кырата суох үп ороскуоттанар. Быһа тарыйан суоттаатахха, биир үөрэнээччигэ саҥа форма, таҥас-сап кэтэрдэргэ, суумкаларга, үөрэх тээбиринин буларга аччаабыта 5-6 тыһыынча баранар. Элбэх оҕолоох ыалга онон компенсация көрүллэр. Социальнайга докумуон түһэрэммит школьнай формаҕа сыл аайы көмө ылабыт. Онон биһиги ылабыт оҕолорбутугар школьнай формаларын, үөрэнэр тэриллэрин, ол иһин наһаа көмөлөөх, туһалаах диэммин этиэхпин баҕарабын. Бу докумуон түһэрээппитин кытта сразу хаччыта көһөр, ол наһаа абыраллаах. Оҕону оскуолаҕа тэрийэргэ судаарыстыбаттан көмө социальнай харысхал салааларынан бэриллэр компенсацияны тиийинэн олоруу алын кээмэйигэр тиийбэт дохуоттаах үс уонна онтон элбэх ыччаттаах ыалларга үллэриллэр. Харчынан өйөбүл суумата биир үөрэнээччигэ 36 мөһөөхтөн тахса буолар. сылга биирдэ төлөнөр. Ааспыт 2019 сыл түмүгүнэн биһиги улууска уопсайа 693 ыал 5 437 тыһыынча суумалаах көмөнү тутан олороллор. Быйылгы 2020 сыл бастакы аҥаарыгар 101 дьиэ кэргэҥҥэ маннык көмө оҥоһулунна. Заявлениены Е-Якутия порталынан Мои документы нөҥүө эбэтэр бэйэбитигэр управлениеҕа эрдэттэн приемҥа суруттаран кэлиэхтэрин сөп. Элбэх оҕолоох ыаллар үөрэнээччилэрин оскуолаҕа тэрийэргэ диэн бу сылга 120 мөлүйүөн тыырыллан турар. Мантан бүгүҥҥэ түөрт аҥаар тыһыынча ыалга аадырыстанна. Онон оҕолор саҥа суумка сүгэн, форма кэтэн оскуолаҕа тэбиниэхтэрэ. Екатерина Носова, Ньургуяна Осипова, Александр Адамов, Чурапчы, Дьокуускай. Оттон дьэ бу олоҕу-дьаһаҕы били олохпутун тупсарар дьэ күрбэ биирис үйэ техникалара бииртэн биир тахса тураллар. Ол курдук эн саамай туттар дьэ дьиэҕэ баар тэрилин туоҕуй? Бытовой техника. Бу дьиэ хаһаайкаҕа тон биллэн турар бу күн аайы уборка, дьиэ сууйуутугар көмө буолар то пылесос буолар буллаа дии. Биир бэйэм оннук пылесос анаан-минээн ылбыт пылесоһум суох эрээри бу былааҥҥа баар. Араас насадкалаах билин пылесостар бааллар. Олох түннүгү да хуйаллар, ол түннүгү хуйар туохна били кафель икки ардын кытары били хараарбытын бартынан сотон итии унан сотон ылаллар. Сүүрэ сылдьар төгүрүк пылесос эмиэ баар. Мин ону ылан көрүөхпүн Программалаан кибиһэҕин, бу маннык маннык диэн бириэмэтин туруораҕын. Ону дьиэҕин үөрэтэр дии бастаан. Бастаан үөрэтэр. Кэрийэр. Оло били маннык Туох эрэ кыыл. Кыыл курдук, ыт оҕотун курдук кэрийэр үһү дьиэҕин бартын, туох баар муннуккун бартын үөрэтэр, остуолун ханан турарын, компьютернай остуолун, дьыбаанын, уопсайынан туох баар дьиэҕэ баар эттиктэри бартын үөрэтэр эбит. Онтон дьэ бартын олох уулаан-хайаан сууйан киирэн Суох кэмҥэр ону хаалларан кэбиһэҕин, ону кэлбитиҥ ыраас дьиэ оттон. Ааттыаххын иһин хөп эбит. Ону мин биир табаарым Золушка диэн ааттаабыт этим. Оттон бэйэтигэр эмиэ оттон өптөөх аат болар буллаа дьэ. Онтон пылесос эмиэ били былыргы пылесостар бааллар дии маннык. Бар, бар. Былыргы буолуо да оттон пылесостар уһун уһун шлангалаах. Уһун Ону мин буллаҕына туохха туттабын? Били таҥаһы суулуурбар маны пакетка угабын, эмиэ туспа лайфхак. Онно быраҕын да. Э, пылесос баран. Бэйэн да баронда. Бэйэм баронда, пылесос баран буллаан. Онно боттарабын дьэ салгынын кып-кыра буолан маннык хам тутан кэбиһэр. Оннук эмиэ отон Ньыма буолар булади. Мин онно эмиэ оннук былыргы били уһун уктаах пылесоспунан массыынабын били химчисткаҕа илдьэ барбаппын. Кыратыкыйдык били арый инчэҕэй оҕус кирин хорон сотон бараммын олох чөй баатык ыппыраасканы ылан сууйан сотон кэбиһэн. Дьэ, Борислав Степанов биһиэхэ бу пылесоһу туһанан хайдах лайфхактары туһаныахха сөбүй, олохпутун чэпчэтиэххэ сөбүн туһунан кэлэр устууга көрүөххэй. Дьэ, саданын күндү телекран көрөөччүлэрэ, күндү Сахам сирин олохтоохторо. Бүгүн биир интэриэһинэй баай эмиэ дьаллыгы көрдөрө хумааран эһиэхэ. Өскөтүн оттон ханна эрэ киһи илиитэ хатаан тиийбэт сиригэр, киһи хатаан били харбаан ылбат сиригэр өлбөхпө быыл баар буолар. Холобур, оттон ас тобоҕо, туох эрэ семечка даҕаны тобоҕо буллун, ону уллааны билигин биһиги илиибитинэн маннык кыракый портативнай туох оҥор, пылесос оҥорон көрүөхпүт. Дьэ, ол курдук биһиэхэ наада маннык бытыыкка хаата, наада биһиэхэ биллэн турар фен. Бу феннэн бүгүн биһиги пылесос оҥорон көрүөхпүт. Эрэһииҥкэ уонна бу маннык кыракый таҥас курдук материал бу манна бүтүн бүөрөххө привет. Дьэ, туу гынабытый дьэ. Бары билэрбитин курдук бу фен хайдах үллиирий дии. Бу манан үрэр, манан халгыран оборор дии. Ону улааны биһиги билин туһанаммыт бэйэбит пылесос оҥорорбутугар Хаам улахан ньымата бу сылдьар буолар. Ол курдук оттон бастаан таҥаспытын маннык уурабыт, маннык бүөлүүбүт, холобур оборор сирин. Маннык бүөлээн бараммыт эриһиҥкэнэн туттарыахтаахпыт биһиги. Дьэ, маннык курдук буолла. Маннык курдук буолла. Онтон булаттан бытыыккабытын Биһиэхэ бу төбөтө эрэ наада. Төбөтө бу уруунна бу мин бэйэм тыаммар хэптибэһэр курдук бытыккынан. Биһиэхэ бачча курдук хэптибэһэр. Маннык тутабыт. Уонна биллэн турар мындыктарын холбуохтаах бу подъебуокка. Ону бастаан бөрүөккэлээн көрөбүт, уопсанан үллиир дүллээбэт диэн. Үлэлиир. Мантыкабыт үлэлиир. Билигин булаан биһиги бөхпүтүн кытары киирсэн кэлэр. Була билигин те бастакы тест оҥоробут. Бу арый улахан оҕус кил буолар, арый улахан оҕус бөх буолар, оны хатаан өскөтүнэн били бу оннук киһи кырас баайыгы хатаан холур илиитинэн харбаабат диэ ол харбаабат буллаххана бу оннук үчүгэй баай тэрилинэн оборон көрөбүт. Ити курдук биир даҕаны тугу хаалларбата, олох улаханнык орулаабакка даҕаны ылан бартын оборон биһэ. Тоҥула билигин арыый дьиҥнээхтии олоххо буоларын курдук маннык киһи аһын тобоҕун үрдээҕин тоҕор тоҕор диye астыыран ону улааным биим бу оннукпутун эмиэ киһи тиийбэт сиринэн бу оҥоһукпутунан дьиэтээҕи пылесоспутунан оҥоро көрүөхпүттэрэ. Хэтэр долгуйабын аай диye. Олох олох көрөн биһим бу биир даҕаны кыыппах илиис хаалбата. Түгүн да барыстар бу маннык курдук бу барта онно чы бу отсега маннык буолар маны улаан эһигиттэн ыллыгытынан тоҕон биһэҕит оннуттан өскөтүн феҥҥит улахан буллаҕына эһиги биллэн турар эмиэ быдан күүскэ барар буолуо бу миэнэ кыракый чукурушка оттон тэһэ баарынан уол бэккэ кииристэ диэххэ ким да барыстар үлэлиир эбит манан туһаныаххытын сөп Аннытан хитиһилээх күнү баар он хас биирдии. Ити курдук туох эбитти? Фен наада эбит. Уонна били бутылка, пластиковая бутылка төрдө. Влажный салфетка. Дьэ кыдьыктааны Борислав олох күнтэн күн табыгаһа туга толкуйа диэххэ сөхтөрөрө элбээн иһэр. Онон дьэ инникитин даҕаны өссө элбэх интэриэһинэй устуулары баҕарабыт. Оннотон билигин бу республикабыт төрдүнэн арааһы оҥорор дьон эмиэ баар. Оннотон инникитин эмиэ барара буолуо. Оннук буолуо. Дьэ, тон биһиги оонньуубутун өссө төгүл хатылыахха. Баһал экраҥҥа көрдөрүөҕүҥ эрэ ырыаны таба таай диэн ребус таайса олоробут. Дьэ, бу эмодзи нөҥүө эһиги ханнык ырыа буоларын баһаалыста таайыҥ, толкуйдаан бараҥҥыт эппиэти ыытыҥ манна биһиэхэ Кирилл Матвеев диэбиттэр, ол эрэн сыыһа таптал баар бу сиргэ диэн ырыа диэбиттэр, ол эрэн чулаан ханнык толорооччутун кимин ыйбатахтар. Өссө салгыы ханнык ырыа диэбиттэрий? Нууччалыы ырыалар эмиэ айбыттар, ол эрэн бу сахалыы ырыа доҕоттор. Сахалыы ырыа буолар. Биллэр, оттон мелодист, ол биһиги чулуу убайдаатыр убайбыт диэххэ наада, ытыктанар киһи бу айбыт ырыата буолар. Биллэн турар, туох баар народнай артыыстар, биллэр-көстөр толорооччулар бу ырыаны ыллыыллар. Кинилэр нууччалыы эттэххэ визитнай карточкалара буолар. Ото бу телефоммүтүгэр эрийэллэр күнү доҕоттор санатабыт, баһаалыста биһиэхэ телефоммүтүгэр эрийимэҥ, эһиги WhatsApp эрэ ыытыаххытын сөп. Отон сарсыарда киһи биллэн турар бастакы уочарат суунар, тараанар, онтон аһыыр, онтон хэрээккэлиир, оннуттан үлэтигэр аттанар буллаҕа дьэ. Биһиги көрөөччүлэрбит, үгүс көрөөччүлэрбит бу үлэлэригэр аттанаары билигин ыксыыга сылдьар буолуохтаахтар, онуттан биһи биэрибитин эмиэ көтүтүөхтэрин баҕарбат буоллахтарына, эһиги бу экраҥҥа көстөр QR-код нөҥүө телефоҥҥутун сыһыараҕыт уонна тон ютубка баар буолан хаалаҕыт. Салгыы тон сайтка да киирэн көрүөххүтүн сөп, НВК онлайн да киириэххитин сөп. Ханна баҕар эһигини илдьэ сылдьаҥҥыт көрүөххүтүн сөп. Билигин салгыы Сайдар сайын диэн биһиги хэштегпытын туһанан үгүс элбэх хаартыскалар күнтэн күн киирэ тураллар, эбиллэ тураллар, ону дьэ көрөн ааһаҕыт. Саҕаланна куйаас кэм ырыата, кутулунна дьэдьэҥкир, ыпыра салгыҥа. Арылына халан күн тыгарыттан, таптаһар сүрэхтэргэ ылата көх сайын тыына. Күнү көрсөр ыччат тэптиин сүрэҕэр, алытах таптал тыла, умнуллубат дьикти түгэн, сиртэн тэйэн көтүн бары үҥкүүлэн, мүлдьү тутуман бу сайын сэргэх тэптимин, бүтүмэ бу сайын, уйдар тустаҥа долгуҥҥа, ылланыры тылынан, угуттан сүрэх биһик. Ити курдук өлгөм астаах дьэдьэннэри кытары ыыталлар эбит хаартыскаҕа. Онон сайдар сайын диэн хэштеги туһанаҥҥыт биһиги WhatsApp-пытыгар да ыытыаххытын сөп, Инстаграмҥа дирекпытыгар уонна уопсай бэйэҕит бу аккаунтуттан таһаарбыт хаартыскаҕытыгар сайдар сайын диэн хэштеги туһаннаххытына биһиги хайаан даҕаны булан ылыахпыт уонна эпииргэ таһаарыахпыт. Салгыы ыалдьыттарбыт биир-биир оттон биһиэхэ сарсыардабытын киэргэтэн сарсыардабытыгар элбэх иһитиннэрии кэпсээн бу дьэ тахсаллар скайп нөҥүө. Билигин бу скайпынан көрөр буллахпытына дьэ бу түмэлгэ турар быһалаах хомус түмэлигэр. Дмитрий Бестинов аан дойдутааҕы хомус түмэлин дириэктэрэ биһиэхэ сибээскэ тахсар. Дьэ Герман Гаврильевич Бурцев дьэ бу тарбахха баттанар биир хомус оҥорор уустартан. Аха, норуот маастара. Кини дьэ быыстапката буолаары турар эбит. Аха, ол туһунан сырдатыа. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан турабыт. Үтүө сарсыарданан. Аха. Саҥа күн ытааччылара. Аха. Арыйда көстөр хоостук турар сеп. Аха. Аха. Бу дьэ Герман Гаврильевич бэйэтэ аҕа көлүөнэ уустарыттан биирдэстэрэ. Дьэ кини хомуһун оттон бу хомуһу тардааччылар талан ылан, дьэ хакаастаан элбэхтэ туттубут буолуохтаахтар. Оннук өпкө таан айтатын бу биһиги быыстапкабыт бэйэтин бэлиэ түгэннэр сибээстээн тэриллэн эрэр. Бу быыстапка биһиэнэ бу Герман Гаврильевич күн бэҕэһээ 75 сааһын туолла. Онтон бу бары билэрбит курдук быйыл биһиги республика төрдүнэн бу уосы дойду төрдүнэн аҕа дойду аҕа дойдуга кыайыыбыт туһугар кыайыыбыт 75 сылын бэлиэтиибит. Оттон Герман Гаврильевич ол кыайыы сылын оҕото буолар. Онон биһиги быйыл бу өрөгөйдөөх үбүлүөйү төһө даҕаны бу хааччахтаах да кэм буолла, бу тарбахха баттынар, онон бу билигин республика үрдүнэн аҕа көлүөнэ хаастаах тимир уустардан уустарыттан биирдэстэрин бу быыстапка арыйыахпыт. Герман Гаврильевич быыстапката дьэ хаһыс сылатан туруоҕай, туох ханнык үлэлэри көстүөхтэрэй, баһаалыста көрөөччүлэргэ сырдатыахха, хайдах көрүөхтэрин сөбүй? Бүгүн мин көрөөччүлэрбэр олох этэргэ дылы эксклюзивнай выставканы оҥоруохпун баҕарабын. Онлайн выставка диэ. Онлайн выставка, ону таһынан өссө бу тыаһын уһун иһитиннэриэхпин эмиэ баҕарабын. Биирдилээх хомустар диэннэрин, оттон бу манна музейга кэлбит дьон төһө да музейга илэ көрөн тураннар сорох ардыгар бу техническэй өттө кыаллыбат буолан, оннук тыаһы ууһу кыайан биэрэр кыах кыах күүс суох буолар. Ол гынан баран бүгүн мин хайдах даҕаны бу республикаттан бүтүн республика үрдүнээҕи музей музейы көрөөччүлэргэ дьоһун быыстапканы бэлэхтиэхпин баар. Оттон бу быыстапкабыт биһиэнэ Герман Гаврильевич 75 сааһа диэн бэлиэтээн эттим. Кини бу аан дойдутааҕы хомус түмэлин киинин фондатыгар 11 хомуһа баар. Ол курдук кини хомустара бу кини уһаммыт араас кэрдиис кэмнэриттэн түмүллэн уонна бу уопсайынан уһанар идэтин иһин көрдөрөр ис хоһоонноох диэммит биһиги бу арыйан бүгүҥҥүттэн саҕалаан туруорабыт. Бу быыстапка биһиэнэтин кылгас болдьохтоох ол курдук бу бүгүн туран баран туоххан балаҕан балаҕан ыйын үс күнүгэр дылы дьон көрүүтүгэр туруоҕа. Көрдөрүүгэр Аха, очоҕуна тардан көрөҕүн да, Дима? Билэн то кылгастык хомустары көрдөрүөхпүн баҕарабын көрөөччүлэрбэр. Бу курдук бу бүгүн эһиги көрүүгүтүгэр 11 хомус турар. Бу бастакы хомус биһиги былырыын хомус аан дойдута хомус күнүгэр хэтинньи отут күнүгэр тугу тэрийэн ыытан турабыт. Монгол хомуһун тилиннэрии туһуна акция ыытан турабыт, онно бу Хүрбөччө Саха сирин уустара кыттыбыттара. Бу уустар кинилэр бу монголлар күн бүгүн хомустарын хүтэрбит уонна тойдорун хөргүтэ сатыыр норуот буолаллар. Онно оттон биһиги былырыын бу республика уустара бу акция кыттыһан Сүрбөччө уус, ол иһигэр Герман Гаврильевич биир бастакынан бу маннык хомуһу оҥорон, Бу Хелфур диэн ааттаах бу маны биһиги бу уһаммыт сүрбэччи уус хомуһуттан үгүс аҥарын барытын общественнай филиалбытын Монголияҕа ыытан турабыт. Онтон бу биир аҕыйах хомус хаалбыта, ол хомустан бу биирдэстэрэ быыстапкаҕа Герман Гаврильевич диэни бу Хелфура турар. Кини сүрүн уратыта хайдаҕый туоҕа үлэтигэр оҥоһуктарыгар ньымата хайдаҕый? Оттон биһиги бу быыстапкабыт аатын «Насыщая его магическим музыкальным звуком» диэн бэйэтин эппит тылларыттан ылламмыт ааттаан оҥорон эрэбит. Онуттан бу уһанар ньымата диэн эттэххэ, оттон кини бу Амынньыкы Николай Петрович Бурцев, онуттан Иван Федорович Захаров Кылыдьыын кэннилэртэн кэлбит таҕа көлүөнэ хаастаах уус буолар билигин. Ону бу күннүнэн кини традиционнай хомустары оҥорор эрээри, бу быыстапкаҕа биһиэсчэ кини экспериментальнай оҥоһуктарын эмиэ таһаартаатыбыт. Холобура, бу өскөтүн биһиги билигин традиционнай хомуспут биир тональнаһынан, биир тыаһынан тахсар эбит буоллаҕына, бу экспериментальнай хомуһа киниэнэ бу тональнаһан уларытан биэрэн, бу тылын кыбытыытын хамнатан, мөлтөтөн, ол аайы бу хомус тыаһа уларыйан иһэр. Оннук курдук бэйэтэ эмиэ бу Идаа үчүгэй экспериментальнай хомустар оҥорбута. Ол хомуһа бу холобура бу көрөҕүт. Манна курдук кини манна курдук кини биир хомуһа баар буолбата биһиэхэ өссө бу иккис хомуһа. Ити холобура буруһууна ньыматынан ыга баттаан оҥорор хомус тыаһы уларытар хомус оттон бу. Холобура бу тулатынан бу ньаалбаан иитин курдук гынан баран бу хатарыллыбыт кэриэтэ кытаанах тимиртэн оҥоһуллубут. Ол тимир күүһүнэн бу эмиэ туга бу этэргэ бу иннинээҕи тимирин киһи айаҕар даҕайар тимирин бу маннык зазорун кырдьатан лаастарын билэн эбит. Мин хаҥа көрдүм ээ маннык хомустары. Хаҥа көрдүм ити. Билигин оттон инник ньыманан туһананнар өссө оҥороллор дуо эдэр маастардар иһин туох көрөтөн Уопсайынан бу саха бэйэтэ улаханнык туохха барытыгар наһаа интириэһиргиир уонна оттон бу тугу эрэ саҥаны айбыт туппут киһи диэн сүрдээх мындыр норуот. Ол иһин кинилэр постоянно бу саҥа көрдөөһүннэри, саҥа арыйыылары оҥороллор. Онуттан күн бүгүн холобура бу эдэр да уустарга кинилэр саҥа көрдөөһүннэри оҥороохтунара ол онтулара тохтообот. Билигин биһиэхэ манна билигин көрдөрүүгэ суох гынан баран Герман Гаврильевич, Иван Кононович Колодезников уонна Альбина Михайловна Дегтярева үһүөн бу кынаттыыр хомус диэни оҥорон тураллар. Уонна бу бу хомуһу кинилэр патеннаан тураллар. Ол кынаттыыр хомус ытыран баран бу хайаабыкка хомуһу туппаккар оонньуур хомуһун ити этэллэр. Хомуйуох иһин ол пока биһиги выставкаҕа киирэ илик. Онтон биһиги кэнааска өттүгэр кэтэһэбит, онну хомус эмиэ киириэ диэн, онно дьон көрдөрүүтүгэр биһи таһаарыахпыт диэн. Билигин төлөпүөҥҥүн ууран баран биһиэхэ хомус тардан көрүөххүн сөп дуу, оннук кыах баар дуу? Баар, билигин мин эһиэхэ бу Герман Гаврильевич оҥорбут хомустарыттан бу Герман Гаврильевич уосынан 1900 1991 сыллаахха международный хомус аан дойду конгреһы ыытыллан турар. Ол конгресс кыттыылааҕа уонна 2011 сыллаах конгресс эмиэ кыттыылааҕа уонна онно эмиэ кыайыылааҕа. Ону бу кини бу 2011 11 сыллаахха оҥорбут хомуһун көрдөрөбүн эһи көрүүгүтүгэр бу. Бу үс удьурхайга удьурхайга үс хомус бу үс араас тыастаах хомуһу түмэн оҥорбут көрдөрбүт оннуттан бу ол конгресс эмблемэтин бу кини таһыгар түһэрбит. Ону бу туһатан иһитиннэриэхпин баарыл. Аха, чэрэ. Пожалуйста, истиэҕиҥ. Хомус тыаһынан бу сырдабытын киэргэтэр истэр дьолго тигистибит. Бу кини бастакы хомуга. Ити хайдах тыастаах истиэний? Ити арыдаах сөҥ тыастаах сөҥ тыастаах хомус диэн аатыахха сөп тыла ымнаҕас уонна тыына ол оннугар тыына уһун. Оттон бу билигин арыйдаҕына атын тыастаах хомус кэлбитэ буолуо диэн сэрэйэбин. Онон билигин эһиги Борис диэххэ кини хайдах тыастааҕын. Бутын Испирден сөзүгүн композицияттан кылгастыган Уонна оттон бу билигин эһиги сииригэр өссө үһүс хомугун эмиэ үүннэриэхпин баҕарабын. Бу арыйдаҕына үрдүк тыастаах буолла. Ити эмиэ ити хомуспут эмиэ арыйдан намыһах тыастаах буолла. Ити уу тыаһын таһаараҕын да? Күөрэгэйдэтии ньымата диэн буолар, онуттан хас биирдии киһи хайдах хайдах ылынан истэриттэн уопсайынан хомус тыаһа айылҕа тыаһын дьүһүйэн дьүһүйэн тыаһатааһын диэн буолар, онно тугу көрбүтү тута хоһуйааһын диэн буолар. Биллэн туран, оттон манна бу хомус үөрэх кэлин бу хомус сайдан истэҕин аайы кинини үөрэтии методиката эмиэ хайдан иһэр, ол курдук бу оонньооһун ньымалара эмиэ уларыйан иһэллэр. Оттон тупсан, уларыйан буолуо, тупсан, элбээн, элбээн иһэллэр. Оттон бу мин билигин эһиэхэ бэйэм хайдах ис туругум баарынан тута тута хоһуйун оонньоон көрдөрдүм. Эн уу Миэхэ миэхэ уу буолбатах, миэхэ тыал үрэрин курдук. Миэхэ уу тыаһын курдук иһилиннэ. Тыал курдук. Сөп, Дима, бу сырдыттан биһиэхэ олус үчүгэйдик бу быыстапка туһунан сырдаппыккар, өссө төгүл аһдатыаххар чыһылабытын? Быыстапкабыт биһинэ бүгүн бүгүҥҥүттэн аһыллар уонна балаҕан балаҕан ыйын үс күнүгэр диэри үлэлиир. Онтон музей уопсайынан бу от ыйын аҕыс күнүттэн ыалдьыттары көрсө олоробут. Биһиги оттон бу манна муҥутаан биэстии киһинэн киллэрэбит. Биллэн туран, оттон бу билэн хааччахтаах кэм буоларын быһыытынан итинник хайаан даҕаны ирдэнэр. Уонна оттон хайаан даҕаны бары мааскаҕытын умнума. Сөп. Сөп. Дьон интэриэһин отон тарпыт буолуохтаах. Онон хайаан даҕаны биһиги Сахабыт сирин олохтоохторо Дьокуускай куоракка билин ыалдьыттыы сылдьар дьон-сэргэ кэлэн тиэннэр көрүөхтэрин сөп. Оҕолору даҕаны илдьэн көрдөрөргө олус эмиэ интэриэһинэй буолуохтаах. Оскуолаҕа киириэх иннинэ бу дьэ түмэллэри кэрийэн, бэйэҕитин билиигитин, оҕолор билиилэрин хаҥатан эмиэ оннук тоҕоостоох кэм үөскүүр эбит. Сөп отон дьэ бу хомус тыаһынан абылынан абылаҥар уйдаран салгыы биэрибитин ыыта иһиэххэйин. Ото WhatsApp ситимин санатабыт өссө төгүл биһи күндү көрөөччүлэрбитигэр бу экраҥҥа лара тахсар түлүпүөммүт нүөмэригэр илдьиттэргитин, бэйэҕит сонуннаргытын үлэсиэххитин сөп уонна оонньууга эмиэ кыттыҥ диэн ыҥырабыт. Бу оонньуубут кыайыылааҕын бэрт сотору кэминэн аҕыйах уонча мүнүүтэнэн быһаарыахпыт. Администратор хайаан даҕаны билигин кыайыылааҕы сотору кэминэн быһаарыаҕа уонна булуоҕа уонна быһа эфиргэ тахсыахпыт. Бэҕэһээҥҥи курдук табылыннаҕына кыаллар буллаҕына Дьэ биир бастакынан биһиэхэ сөптөөх эппиэти ыыппыт саамай болҕомтолоох көрөөччүбүтүн кыайыылааҕы быһааран бараммыт аҕас эфиргэ сибээскэ тахсан Оонньуубутун өссө кыайыахха баар этэ. Бу кыайбыт киһи ыллаатаҕына эрэ бирииһилэр диэн өссө условиялаан бириэххэ баар этэ. Условиялыахха инники туохтарга Онуттан эрдэттэн этэн баран буллаҕа дии. Тоҕус чаастан тиэргэн биэрии үгэс курдук тахсыаҕа. Бүгүн дьэ туох интэриэһинэй, туох сүбэ-ама баарый диэн эмиэ Софья Наумова эмиэ биримнэҕин сылдьар булуктаах. Онон эһиги хайаан даҕаны көтүппэккэ көрүҥ уонна бу Инстаграм ситимтэн мигиттэн тус бэйэбиттэн эмиэ ыйыталлар дьэ дьон-сэргэ тиэргэн биэрини көтүттүбүт бу оҕолорбут телевизортан тэйбэттэр дииллэр ону хайдах көрөбүтүй диэн эттэхтэринэ Утран ВК диэн YouTube каналга киирэҕит. Билигин кылгас реклама тохтобул. Атырдьах ыйын сүүрбэһис күнэ хас биирдии оттон биһиги көрөөччүлэрбитигэр, кинилэр дьиэлэригэр уонна тус бэйэбитигэр биһиэхэ эмиэ сырдыы, чаҕыл күннээх үөрэ-көтө көрүстэ диэххэ сөп. Онон барыгытыгар үтүө сарсыарданан эҕэрдэ буолуохтун. Үлэ нэдиэлэтэ тономнуо түбүктэнэн эрэр бүгүн чэбдик чэппиэр атырдьах ыйын хүрбэ күнэ бириэмэбит аҕыс чаас 31 30 мүнүүтэ буолла. Дьэ оннотон биһиэхэ күммүт дьылбыт туруга бүгүн хайдаҕый? Бу туһунан эмиэ интэриэһиргиир дьоннор бааллар. Болҕойон экраны көрүҥ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн температура бүгүн киин улуустарга күнүһүн 15-16 градус сылаас. Илин эҥэр 16-18, соҕуруу сытар улуустарга 17-19 градус сылаас. Бүлүү бөлөх улуустарыгар 17, 19, Өлүөнэ тардыытынан 15, 16 градус. Арҕаа улуустарга 19, 23, Халыман Диристэр улуустарга 5, 9 градус сылаас. Дьааҥыга 4, 9, Хотугулуу-Арҕаа улуустарга 6, 11 градус күнү сата сылаас буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар быстах ардыыра күүтүллэр температурабыт бу сарсыарда 8 градус сылаас этэ, салгын баттааһына 745 миллиметргэ тэҥ. Уонна күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 4-9 метр түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Уонна күнүскү температура 15-17 градус сылаас диэн күнү дьылы кэтээн көрөөччүлэр тиэрдэллэр. Республикабыт үрдүнэн оттон күн-түүн саҥа сонуннар тиһиллэн күммүтүн оттон эмиэ интэриэһинэй оҥороллор булаа дии. Дьэ ол курдук культура волонтердара диэн бу тэриллии баар эбит. Я помню диэн аҕа дойду улуу сэриитигэр анаммыт өйдөбүнньүк сирдэр, мемориаллар, буойуттар көмүллүбүт сирдэрин көрдөрөр электроннай карта оҥоһуутугар ылсыбыттар эбит. Интерактивнай Google картаны Улуу Кыайыы 75 сылын Арассыыйа хас биирдии региона бэйэтин территориятыгар оҥостор. Биһиэхэ пааматынньык туһунан иһитиннэрэллэр, хаартыскатын ыыталлар, олоҕу каартаҕа киллэрэбит, улуустар бэйэлэрэ эмиэ киллэриэхтэрин сөп диэн этэллэр. Интернет мөлтөх сиригэр биһиги көмөлөһөбүт дииллэр. Номнуо Ленскэй, Дьааҥы, Уус Маайа, Булуҥ улуустарын кытары үлэлэһэн олоробут диэн биллэрэллэр. Салгыы Щукин аатынан театральный институт устудьуоннара билиннилэр. Ол курдук дьэ Москватааҕы Евгений Вахтангов аатынан Государственнай академическай театр иһинэн үлэлиир Борис Щукин аатынан театральный институкка Саха сирин култуураҕа министерствота 5 устудьуону целевой үөрэххэ ыытта. Ол курдук дьэ биэс миэстэ баарыгар Саха сириттэн түөрт уонна Хабаровскай кыраайтан биир абитуриент дьэ талаллан бардылар диэн этэллэр эбит сөп. Сүүмэрдээһин түмүгүнэн Анастасия Аверина, Мария Карнышова, Дмитрий Окороков, Шохруз Шепелев уонна Александр Колесников курдук дойду биир сүрүн институтугар биһиги биир дойдулаахтарбыт үөрэнэр кыахтаналлар эбит. Шепкин отон института дьэ олох сахалары саха театрын артыыстарын артыыстара эмиэ онно үөрэнэ сылдьаллар. Онтон онтон кынаттанан тахсыбыттара. Оннук это бу Щукин аатынан эмиэ театральный институтка эмиэ дьэ сүүмэрдээһин эмиэ бэрт күргүөмнээхтик, үрдүк таһымнаахтык ааспыта бэлиэтэнэр. Онно этин аһарбыппытын курдук, түөрт саха иһиттэн бу абитуриеннар таланнар киллэрбиттэр эбит. Абитуриеннар оттон бу Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет орто анал үөрэҕин эмиэ хото талаллар эбит сөп. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет орто анал үөрэҕэр 1251 абитуриент 2876 сайабылыанньаны биэрбиттэр эбит. Саҥа үөрэх дьылыгар университет бюджет миэстэтигэр 204 абитуриены ылар былааннаах. Бу туһунан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет пресс-сулууспата иһитиннэрэр. Биэрэбитин салгыы ыытабыт. Биһиги оттон дьэ оонньуубут билигин кыайыылааҕын быһаарар кэммит тигинэн тиийэн кэллэ доҕотторунан дьэ оруобуна тутатына этээппитин кытары баҕын бастаан таһарааппытын кытары сымса уонна түргэн болҕомтолоох биһиги көрөөччүбүт биллэн турар кыайыылааҕынан таҕыста. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа саҥа күн биэриитэ саха балаҕаныгар күрэх биллэрэр. Өбүгэбит төрүт дьиэтин балаҕаны тиэргэҥҥэр туттубут буоллаххына, биһиги күрэхпитигэр кытын. Сайаапкаларгытын 894 2 792 262 нүөмэргэ батсаапка суруйан ыытын. Кыайыылаахха саха иһитин саргытын салайар көмүлүөк компания 5000 солкуобай сыаналаах дьиэ кэргэн аатын аататар анал иһитин туттарыахпыт. Өбүгэлэрбит олоҕу анаарыыларын, мындыр толкуйдарын иҥэриммит төрүт алаһа дьиэбитин, балаҕаны бииргэ үйэтитиэҕин. Дьэ, саамай сөптөөх эппиэти бүгүн биһиги дьэ көрөөччүлэрбит эмиэ үгүс элбэх сөптөөх хоруйуппуттар. Ол эрэн саамай бастакынан биһиги биир көрөөччүбүт дьэ таба тайанан сөптөөх эппиэти ыыппыт. Доҕоруом дабай күөх сыырдаргын диэн ырыа буолар. Кырдьык, онон дьэ Аркадий Михайлович Алексеев бу ырыатын билбэт киһи диэн суох буолуохтаах, эдэриттэн эмэнигэр тиийэ бары бэркэ диэн билэбит. Остуол да ырыата буолар, оттон бу туох баар... Таптал даҕаны бу символа буолуохтаах мин санаабар үгүс көлүөнэҕэ. Мин бу ырыаны көрөөт даҕаны эмиэ таайбытым ээ. Сейчас доҕорум, дабай, күөх сыырдаргын диэн бүгүн олус чэпчэки тугу Дьэрэ, кыайыылаахпыт сибээскэ биһиэхэ баар. Алло, телефонунан сибээскэ тахсыбыт. Алло. Алло, истэбин. Аха, дорообо, үтүө сарсыарданан. Ким диэҥҥиний? Дорооболорун Маргарита диэммин Уус Алдан Бороҕонуттан. Уус Алдан Бороҕонуттан. Бүгүн дьэ биһиги Камелектан бу бэлэхпит Уус Алдан Бороҕонугар тиийэр эбит. Дьэ, эйиэхэ эҕэрдэ саҥа күн биэриини кытары төһө сэргээн сөбүлээн көрөҕүнүй? Хаска бэйэн тураҕыный? Бу, бу биэриини хас сарсыарда аайы көрөбүн, сарсыарда алтаҕа турабын, сэттэттэн кэтэһэбин. Аха. Уонна чэй иһэ-иһэ көрөбүт. Наһаа үчүгэй дии. Бэйэҥ тугунан дьарыктанаҕыный? Бэйэм бэйэм балыыһаҕа бухгалтерынан үлэлиибин. Үлэҕэ аттаныаҥ иннинэ билигин уоппуска буолуо. Билигин уоппуска. Аха. Төһө сир астаатыҥ? Быйыл улаханнык сир астаабаттым, только оттон манна бэйэм дьиэм иһигэр эрэ оҕуруот аһынан дьарыктанабын кыратык. Бэҕэһээҥҥи оонньуубутугар оттон кытта сылдьыбытын дуо уонна бүгүн кыайыам диэн санаабытын дуо? Ох, улаханнык кыайыам дии санаабатаҕым, просто көрөөт даҕаны Аркадий Алексеев ырыата быһылаах түһэрэйбитим. Ээ, молодец. Ото бу көрөр өй буллахха, чатпытыгар көрөр өй буллахха диэн араас оонньууга кытта сатаабыт эбиккин. Ол эрэн дьэ бүгүн лох биир бастакынан болҕомтолоохтук көрө олорор булаҥҥын бириис эйиэхэ тиксэр. Сөп. Уонна отон бэйэҥ эҕэрдэҕин бу дьэ хибээскэ тахсыбычча республика үрдүнэн бэйэҥ эҕэрдэҕин тиэрдиэххин сөп. Бииргэ үлэлиир коллегаларбын, дьиэ кэргэммин Чуолаан куоракка баар оҕолорбун эҕэрдэлиибин бу күнүнэн уонна барыларыгар ситиһиилэри баҕарабын. Олус үчүгэй. Сөп. Сибээскэ тахсыахтара. Бу бириискин хайдах ыларгын эмиэ оттон администратор буруйуоҕа. Сөп. Отон дьэ дьиэлэрин таһыгар билигин ити спортсменнары кэпсэтиппитчэ. Дьэ хаайтаран олороннор ханна даҕаны дьарыктаналлара суох. Холобура киһи бэйэтэ онно олорон эрэ эмиэ өйүнэн мындыр өйүнэн ону-маны тобулар, толкуйдуур. Оннук биир биһиэхэ ыалдьыт тахсыаҕа. Аха, Василий. Василий Каратаев сибээскэ тахсар. Дьэ кини бу бэйэтэ толкуйдаан этин-сиинин дьарыктыыр тренажердары оҥорбут эбит дьиэтин таһыгар. Аха. Дьэрэ, ону билигин көрүөхпүт. Үтүө сарсыарда, Василий. Үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыарда. Сахалин олохтоохторо. Мин Василий Каратаев диэн Көбөйөн мукучуттан сылдьабын, бэйэм буоллаҕына училище олимпийского резерва преподтыыбын уонна бөҕөс спортивнай кулуупка тренердыыбын. Бу көрбүт курдук бааллар буоллаҕына 2008 сыллаахтан саҕалаан оҥорон кэлэн баттым. Чурапчытааҕы институкка үөрэнэ сылдьан физкультура уонна спорт институтугар. Онно үөрэнэ сылдьан Дмитрий Петрович Коркин үлэтин көрөн сүрдээҕин сөхпүтүм уонна кини үлэтин үтүктэммин буоллаҕына бу оҥорон кэлэн барбытым. Ол тренажердарбын буоллаҕына тэһигин 2017 сыллаахха куракка лиһигин выпуска кэлэн сылдьаммын бу батын саҥаттан билбитим. Кырааскалаан, лаахтаан, устаан көнөрө биэрбитим бардым. Бу тренажердарга оҥоруохха сөп 4 упражнение оҥоруохха сөп. Ону батын көрдөхпүнэ күн-дьыл ыраатар. Ону сиһилии буоллаҕына Инстаграм каналбар көрүөхпүн Дьэ, аҕыйах эрчиллиилэри көрдөрүөн да ити Сүрүнэн туохха ханнык көрүҥҥэ бу ханнык былчыҥҥа уонна оҥорон таһаардын. Оп. Бу. Илии былчыҥнарыгар. Аха. Э, пресс. Аха. Сибэйи салгыҥҥа дьэ олох үөрэ-көтө дьарыктанар. Бу. Тыы. Да, простой. Уостабыллаах көрөөччүлэр тегеңитэ оҥостуоххутун сөп. Идеятын иэн хайдах ылбыккыный хантан ким эппитэй баҕар бэйэн толкуйдаабытын буолуо. Идеятын буоллаҕын эппитим курдук Дмитрий Петрович Коркин музейга сылдьыбытым, үөрэнэ сылдьан, Чурапчы үөрэнэ сылдьан. Онно Онно дьэ. Эмиэ толкуйдаан оҥорбутум. Бу яһнарым Бу анны куда боростой диэнэ. Тимирдэринэн булла, дьылмаһынан, тимиринэн бэйэҥ бу оҥорон биэрбит. Сөп. Өссө бу мантан ураты өссө ханнык паарый? Бу мантан ураты буолла бу үөһэ рукоход баар. Мана тахсан хаамыыкка сөп маннык. Уонна бу же бэйэм мас тардыһын дьарыктана сылдьыбытым. Уонна бу таттах күһүн сайыннарарга бу маннык тардына туппа. Отто да олохтоохтор төһөн тириэһиргииллэрий, холобура бэйэлэрин тиэргэннэригэр эмиэнник оҥостуохпутун баҕарабыт диэн дьон бааллара буолуо дии. Олохтоохтор буолаҕына бэйэм манна урут тренердии сылдьыбытым. Онно мин үөрэнээччилэрим эмиэ оҥостубуттара. Тиэргэннэригэр аҕыйах баар. Онтон баҕар бу бэйэҥ эмиэ ситим нөҥүө оҕолору дьарыктыыбын диигин дии, онно эмиэ бу көрдөрөрүҥ буолуо дии. Хайдах оҥоруохха сөбүй? Ситим нөҥүө буолла көтөрөөччүбүн. Онно буола бу эмиэ сайдан иһиэҕэ. Бу инники маннык дьон кыһаллыбат этэ. Былырыын эмиэ видео этим, көтөрөө этим, онно күрэхтэһии курдук оҥорбутум. Ыһыах саҕана. Онно хаттаах хайбатахтар. Онтон быйыл бу самоизоляция бириэмэтигэр дьэ көрөннөр маннык оҥостуохха баар эбит диэн элбэх киһи ыйыппыта. Элбэх киһи сибээскэ таххаһырытта диэ. Хүбэлэтэ. Сибээскэ таххаһырта. Улахан ити спортивнай залларга, фитнес-клубтарга буолбакка, бу олус дьоҕус уонна бу биир муннукка турар ханна даҕаны ыраата барбаккын, аҕыйах хардылаатын даҕаны то бу туох баар бу былчыҥнары тон эрчийэр тэрил диэн буолар буллаҕа дии оҥоһуу. Кэлэн кэлэн дьарыктаналлар дуо олохтоохтор? Табаарыстарын имар көрүллэр. Оҕолор игин баҕар кэлэллэр. Табаарыстым кэлээччилэр, бигэ үлэмит оҕолорум кэлээччилэр, дьарыктан уолаттар кэлэн барааччылар дегеним иһигэр. Ото араас гиирэ оннугар, гантель оннугар туохтары туттуохха сөбүй? Холобура, эн бэйэн лайфхак курдук тугу сүбэлиэн этэй онно? Тутарга Лайфхак курдук буоллаҕына, табыгастаах. Бу бу көрдөбүтүн курдук Бу баҕана уһун баата быраҕаллар диэн таһыгар ону оҥостубут. Онтон бу буоллаҕына свалкаттан булан аҕабыт тимирдэрин баллар. Массыына киэнэ улахан трактор киэннэрэ. Бу гантель киэнэ буоллаҕына котельнай туох оһох киэнэ. Боровой туох. Онтон бу төтө көрдөхпүтүнэ бу улахан көлүөһэ бар. Бу аны Итинне хайдах дьарыктаҕын? Били көтөҕөн ыларгын туора быраҕаан да? Бу көлүөһэ Манна гидиэххэ Хамс. Эбитэ булаат маннык Кырдьык даҕаны киһи хайдах баар дьарыктаныан сөп булаа дии. Чэ, bundan икигер булан бар да бу өссө хаҥатан баҕар кимнэ ким эрэ көрдөһөрө буолуо биһиэхэ оҥорон биэригин диэн сүбэлээ диэн. Никите була мин бэйэм кроссфитка тренер буоларым быһыытынан бу бу хамсаныы улаана бу нэһилиэкпэр нэһилиэкпиттэн саҕалаан бэйэм дьарыктыыр дьон дьонордоохпун кыһынын ол ол дьоно бабулаабыны таҕадыппын баарам кэнники простой формаларын поддерживать Эн күн айы хасыр да дьарыктанаҕын да? Хэрээккэ инне болар булаач. Ада толлана хасыр да эбиэтининэн хороҕо була эбиэ кэнэтэ түөт бес теппиттен. Үксүн эбиэт кэннэ дии. От кэмэ ааста. Онтон билин кус балык кэмэ кэлэн хаста да төтө Сөп, аха. Дьэ, Сахабыт сир олохтоохторо эр бэртэр, кэрэ аҥардар даҕаныттан болҕойон көрбүт буолуохтааххыт, эдэр көлүөнэлэргэ эдэр ыччаттар даҕаныттан эмиэ холобур оҥостор буоллахпыт дьэ. Онон дьэ түмүккэ бэйэм баҕа санаан көрөөччүлэргэ, спортсменнарга барыларыгар тугу этиэн этэй? Күндү көрөөччүлэргэ, спортсменнарга, физкультураны, спорду сэҥээрээччилэргэ киһи организма наар хамсаныыны баҕарар. Ол курдук бэйэҕит чэбдигирдэн бу оннук боростуой туоҥ оҥостубутун сөп тэриллэри. Уонна баҕарым талан доруобуйаны хаһан да ыалдьыман, тутун бэйэҕитин туох тэтимнээхтик хамсана-имсэнэ сылдьыҥ. Олус үчүгэй. Чэ, чөл олоҕу тутуһар, ото бу үгүс дьоҥҥо спортсменнарга холобур буолар киһи эйиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт. Бары үтүөнү. Кырдьык Антон Дмитрий Коркин бэйэтэ эмиэ тус ньымата киинэтин көрбүтүм, мин бэйэм оҕолору итинник дьарыктаан, дьэ туох баар Саха сирин ааттатар чулуу спортсменнары итинтэн бу маннык тренажердартан эрчийэн ити таһаарбыт. Бэт эмиэ интэриэһинэй түгэн историческай түгэн буллаа дии. Оттон дьэ бу Карина Семенова командировкаҕа бара сылдьан Хаҥаласка ыҥыры иитэр дьону иитэр дьону кытары көрсүбүт эбит уонна дьэ бэйэтэ бу мүөтү таларга көрөргө ыҥыры дьэ хадда быһылаахтык олороллорун айылҕаҕа бара сырытта дьону баһаас көрүөҕүн Киэҥ нэлэмэн Сахабыт сиригэр үрүҥ илгэнэн, эт аһынан аһаан дьоллоохпут, оттон кэнники бириэмэҕэ айылҕа мүөтүнэн дьарыгырар буолуубут. Ол курдук куллатыы мүөтэ ханна, хайдах быһыылаахтык оҥоһулларын билигин көрүөхпүт. Көрөн Бу наайа кэлбэппит. Хайдаҕый? Туох. Чэ, нэдиэлэ 10 күн курдук. Биир уйаны көрөн бараҥҥын, чэ бу нэдиэлэ курдук турдун диэн. Оннук курдук буолар. Элбэх уйалаах онтон кырдьык хоторо-хоторо сылдьыан сөп Багдарыын Ньургун Сүлбэ уола ыччата ас амтаннааҕын, иҥэмтиэлээҕин аһыахтаах диэн санаанан салайтаран, кэнники кэмҥэ ыҥырыа иитиитинэн дьарыгырар. Хаҥаласка Куллаты сиригэр-уотугар уонча ыҥырыа уйатын туруорар. Сүрүн тугум диэн Саха сирин айылҕатыгар нектар үчүгэй хаачыстыбалаах диэн ааттанар. Үүнээйилэрбит түргэнник тыллаллар. Тылла охсоннор кинилэр ол нектар биэрэ охсуохтарын ситиэхтэрин наада буоллаҕа дии. Онон буоллаҕына үчүгэй нектартан үчүгэй мүөт кэлиэхтээх диэн. Онон Оннук санаата халайтара. Оннук халайт онно биир өттүнэн оҕолорбутун уонна бэйэбит даҕаны үчүгэй аһынан аһыахтаахпыт. Үчүгэй эт, үчүгэй үрүҥ ас. Онтойбут Билигин доширакка иҥҥэ баһыттаран эрэрди. Кока-кола иҥин буоллу. Онон бу мүөтэ эмиэ хака туһанан бэйэтин туругун, бэйэтин доруобуйатын тупсарыныа этэ. Иһин-үөһүн диэн сыаллаах ити оҕолорбор сиэттэрбэр холоон сатаарыбын. Бүөтүнэн инник курдук. Анализ мүөт хаачыстыбата түүрдүн түөт диэн үчүгэй хаачыстыбаны мэктиэлиир түмүгү көрдөрбүт. Ортотунан мүөт хаачыстыбата сүүрбэттэн тахсаҕа тэҥнэһэр эбит буоллаҕына, куллатыы мүөтэ ырааҕынан куоһаран тахсыбыт. Дьоҥҥо биллэриэххэ диэн. Билигин элбээн элбээн эрэллэр, ыҥырыа көрөөччүлэр. Так, хорохтор түөрдөннуга иҥин тиийэ ыҥырыа уйатын. Бу биир ыҥырыа уйата, биир дьиэ кэргэн. Оннуктары көрөр буолан эрэллэр. Ота барыллаан туоннаа чугаһыыр иҥин ылыахтара. Онтон өссө элбэтиэхтэрэ буолла олор. Онон үчүгэй ас, үчүгэй минньигэс бу хаахар ботах буолла. Кинилэр дэлби туохтаабыт, ырыппыт, тупсарбыт бу нектардара буолла дии. Мүөтү, үчүгэй хаачыстыбалаах мүөтү уура остуолга уура сылдьан аһыаххына. Күннээҕи ото иккилии үстүү чаайынан ньуосканнан күн аайы амсайа үчүгэй чэйгэ буккуйа, хайа хойут инник сылдьар буоллаххына туһалаах атын аһа Олус диэн туһалаах, иэмтиэлээх. Мин биир тус бэйэм бу мүөт, мүөтү наһаа сөбүлүүбүн. Ыҥыры били туоҕулаа дии аха. Отон Кыргызстаны сахалар бу бэйэлэрин мындыр толкуйдарынан, бу кыахтарынан Ыҥырыы да иитэллэр. Бу клубника толордор бүгүн сахалар бааллар дии киһи сөҕөр сайын аайы элбээн-элбээн иһэллэр. Сөхтөрөр да буолар эбиттэр. Дьонон бииртэн биир инник араас тон тус идэлээх, тус дьарыктаах дьон баара биллэн турар барыбытыгар үтүө холобур буолар доҕоттор. Онон холобуру таах мээнэ халтайга ыытымаҥ. Өйдөөн көрөн бартын иҥэринэн иһиҥ. Оннук ээ. Дьэтин оскуола хадьынан хаамай туу кэтэһэр дигини. Тугу диэ? Оттон кырааска сыттаах кылааска киирэрбин наһаа кэтэһэр этим. Олох маҥнайгы учууталбын кылааһым салайааччытыгар сибэкки дьөрбөтүн биэрэрбин, кинини дьоллуурбун наһаа сытар. Сайыҥҥы каникул кэнниттэн дьэ бу бары ким хайдах тугу уларыйбытый? Уонна били өссө туох диэн буолааччы дии. Ураһай аһа. Онно били туох баар тиэргэҥҥэр үүннэриллибит тэҥҥэ ийэҕин аҕаҕын кытары олордубут аскын-үөлгүн, оҕуруотун аһын тиэргэтэн, э киэргэтэн били ёжик тоҥорооччум, араас киэргэл оҥоробун, кабачоктан икра да оҥоробун, чэ арааһы барытын оҥоробун. Онто мин били оскуолаҕа ылар били туттар тээбирилэрбин, тэтэрээттэрбин, ручкаларбын дьэ бартын, ой маннык ылыам, маннык ылыам диэн били былаанныыгын дьэ баайдык. Оннутан билигин Билиҥҥи оҕолор эмиэ тон араас туохтара. Билигин олох элбэх булар. Ирдэбиллэрэ элбэх, араас ити холобура бу мин оҕом бас робокка роботыттан хаҕалаан ытыгар тиийэ туох баар били тугу сөбүлүүрүн бартын билэбин. Онон дьэ тиийэммин ону ылыахпын баарабын, маны ылыахпын баарабын диэтээн олох тутатынаттан ылыан баҕарарыттан маллара халара билигин элбэх булаачы. Канцелярскай табаардар диэн болон. Школьный базар диэн. Дьэ школьный базарытын оҕо барыта кэтэһэр буолуохтаах. Билигин биир идэлээхпит Екатерина Аммосова бу устуутун көрүөххэйин. Комсомол болуоссатыгар оскуола баһаара арыллан оҕо аймах төрөппүттэрин кытта быһа ааспат буоллулар. Юлия Белолюбская Мэҥэ Хаҥалас улууһун Тумул оскуолатын ахсыс кылааһыгар барыаҕа. Күөх сайын биллибэккэ элэс гынан кыысчаан быраатынаан үөрэнэ бараары ол сүпсүлгэнэ хайы-үйэ саҕаламмыт. Дьокуускайга төрдүс күннэрин үөрэх тээбиринин таҥаһы-сабы сыымайдаан талаллар. Мамабын уонна бырааппын кытары сылдьабыт. Школьнай тох көрө сылдьабыт. Юбка ыйын. Онно тоххар повседневка кытар таҥас. Сайыным түргэнник ааста. Карантин бүппүтэ буола сәшей болот. Оскуола дьаарбаҥката ый ортотуттан арыллан үөрэххэ сөптөөх күн талбыта барыта баар. Сыаналара ханна тигиллибититтэн, оҥоһуллубутуттан тутулуктаах. Холобура, кыыс оҕо булууската тыһыынча солкуобайтан өрө тахсар. Дьууппаны аҕыс мөһөөххө булуохха сөп. Спортивнай көстүүмү чэпчээбитэ балтараа тыһыынчаҕа атыылаһаҕын. Араас быһыылаах, ойуулаах сүгэ сылдьар суумканы эмиэ тилэри тардыбыттар. Рюкзактар ортотунан 2-3 тыһыынча солкуобайга бааллар. Онтон ортопедическэй диэн анал оҥоһуулаахтар 4-5 тыһыынча эбит. Интересует покупателей. Ну, если для детей, то чисто что-то цветное и что-то красивое. Для девочек пони, вот волк уходят. Ну, сказать, у нас и дневники слов, все есть, то, что с этими героями. Билигин үгүс оҕо рабочай тэтэрээккэ сорудаҕы толорор, бэлиэтэнэр ордук алын кылаас оҕолоро тутталлар. Уруккуга тэҥнээтэххэ, кинигэ, тэтэрээт истэри-тастары тупсаҕай оҥоһуулаахтар диэн этэр Надежда Яковлева. Кини 1984 сылтан саҕалаан, төһөлөөх элбэх кинигэни, үөрэх тээбиринин атыылаабытын ааҕан сиппэккин. Уопуттаах атыылааччы быйылгы биир саҥа таһаарыыны билиһиннэрдэ. Первый класска «Окружающий мир» диэн рабочая тетрадь. Это «Школа России» программата. Оҕолор наһаа үчүгэйдик куманан первый клаһынан занимают барыта интэриэһинэй. Наһаа үчүгэйдик барыта сурулла сылдьар. Икки чээстээх. Киин куоракка оскуола баһаара атырдьах ыйын 15 күнүгэр арыллыбыта. Мантан салгыы Билии күнэ чугаһаатаҕына, өссө элбэх оҕо кэлэн суукка тэтэрээт таҥас-сап ылан дьиэтигэр төннүөҕэ. Екатерина Мостова, Александр Адамов, Дьокуускай. Ити курдук дьэ сыананы сыананы тон быһа көрөн бу биһиги устуубутугар материалбытыгар сыананы көрөн билигин дьэ төрөппүттэр хармааннарын эмиэ тон хаччыларын ааҕынар учуоттуур буллахтар дии. Оттон бу атыыласпыт номнуо бу тэрээһиҥҥэ дьэ канцелярскай табаары атыыласпыт дьон сэргэтэринэн сыана бу былырыыҥҥы сыллартан ааспыт сыллартан улаханнык халбаҥныы илик эбит. Онон дьэ түгэни мүччү туппакка дьон сэргэлбии илигинэ бу күннэргэ бу чулан бүгүн даҕаны тиэҥит атыылаһыаххытын сөп доҕоттор. Манан онтон биһиги бүгүҥҥү чэппиэрдээҥи биэрибит түмүктэнэр. Аныгы эфирга көрсүөххэ диэри.